Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бисмиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Бусалба стага Аллахьан деш долчу гӀуллакхех лардан дезаш долу хӀуманаш хьакхор дара. Коьрта довна дела, Дала цуьнан билламаш баьккхина дела, и билламаш ларбича бен ма Дала тӀеэцаш долу са. ТӀаккха ши биллам бу оцу муьлхха деш долчу, Далла деш долчу гӀуллакхан биллина. ТӀаккха хьалхара оцу билламах биллам дакъа Аллахьан дуьхьа хилар ду. Сийлахьчу Аллахьа бо: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». ТӀаккха царна буьйр ца дира-кх, цара деш долу гӀуллакх, Аллахьан дуьхьа деш долу гӀуллакх, дакъа цуьнан дуьхьа хилар бен царна дина буьйр дацара, деш долу хӀума даккхалц Аллахьан дуьхьа хила дезаш ду, кхечу хӀуманца эдина доцуш. ТӀаккха шолгӀа биллам тӀаьхьавазар ду, цо ваийтинчу элчанна, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна. Кху оцу тӀаьхьавазаргахь масийтта агӀо ю ларъеш, ялх хӀума ду цигахь лардан дезаш, ялх хӀума лардича бен цуьнан тӀаьхьавазар хьакхаччалц дац. Лар ца дича, Дала и болх шен деш долу гӀуллакхе тӀеоьцуш дац. Элчано, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна, ма хьахор, Муслимс далийна ду и дийцар, Ӏайшас элира: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Элчано, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: ХӀокху тхан балхехь оха дина буьйр а доцуш, оха аьлла хӀума а доцуш, хӀума динарг, юкъадаьккхинарг, цуьнан болх юхатоьхна бу аьлла. ТӀаккха элчан тӀаьхьавазарг, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна, ялх хӀума ду лардан дезаш, оцу ялх хӀуманах ду-кх хьалхара дерг бахьана. ТӀаккха ша деш долчу хӀуманан бахьана лардан дезаш ду. Алкицанна Раджаб баттахь 27-гӀа буьйса шена элча шен герга вигина, стигала хьалавигина буьйса ларалуш ю и. ТӀаккха оцу буьйсанна Ӏуьйкъашна деш долу ламаз оцу буьйсаца хьакъастор и деана дац, элчанера дац, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна, я цуьнан накъосташкара дац, Аллахь реза хуьлда царна. ТӀаккха оцу буьйсан лерам бо ша аьлла, Ӏуьйкъашна деш ламаз дарца Дала цунна и цо деш долу гӀуллакх тӀеоьцуш дац. ТӀаккха хьакъасто мегаш дац. ШолгӀа дерг, деш долчу хӀумангахь цхьана тайпаца хьакъастор ду и, элчанера деана доцуш ду, Аллахьан луцам, маршалла хуьлда цунна. Цуннах ду-кх, тӀаккха гӀурба дар а ду-кх Аллахьан герга хилла ша. Ткъа говраца гӀурба дар а ду-кх. Ткъа говр яа мегаш елахь, кхидолу дийнаш санна, эмкал, бежан, устагӀ санна, цуьнца гӀурба дар деана дац, тӀаккха цунна гӀурба дарца герга хилар и Дала тӀеоьцуш дац. Иштта кхоалгӀа долу хӀума барам бу. Ткъа хӀоттанехь беана боцуш болу барамца цуьнан герга хилар. Алкицна делкъа ламаз ар ду вай, йиъ меже йолуш ракаӀат хаа. Ӏарби дош ду, меже олу вай матта. ТӀаккха йиъ меже ю оцу делкъа ламазийн, тӀаккха цуьнан барам сов волу-кх и, шен гергахь, шен хетарца. Пхиъ меже ярца, пхи ракаӀат дарца. ТӀаккха Дала, сийлахьчу Аллахьа тӀеоьцуш дац и, цунна дуьхьа лерина делахь а, хӀунда аьлча цо элчано динчу барам тӀехь ца дина цо. ТӀаккха йиъалгӀа ерг ларъеш ерг Далла деш долчу гӀуллакхехь кеп ю. Алкицна оьшуш долу ламаз багай, марай хи кхарчалла тӀехь юьхь йилар ду, тӀаккха цо ши куьг дилар хьалха доккху, ши пхьарс билла-кх цо. Багай, марай хи кхорсу цо, ши пхьарс билла цо, тӀаккха юха цул тӀаьхьа юьхь йилла цо. ТӀаккха цо кеп лар ца йина, хьадаьхкина дийцаршкахь цуьнан кеп ларъяр дихкина ду, лардан дезаш ду бага марха харзар, юьхь йилар, тӀаккха пхьарс милар. ТӀаккха цуьнца цо дина долу гӀуллакх Дала тӀеоьцуш дац, цо кеп лар ца йина дела. ПхоьалгӀа дерг хан ю, хан а ларъян езаш ю деш долчу гӀуллакхехь. Ала кийцина деш долу гӀурба Зуль-Хьиджа баттахь деш ду и, 10-чу дийнахь. Деза дан ларуш ду бусалбанех. ТӀаккха иштта беш баттахь, мархи баттахь гӀурба доху цо, сийлахьчу АллахӀа тӀеоьцуш дац и, хӀунда аьлча хьан деанарг гӀурбан баттахь дар ду и, Зуль-Хьиджа бутт бу и, 10-чу дийнахь. ТӀаккха тӀаьхьара дерг, ялхалгӀа дерг и меттиг ю, оцу хӀуманна меттиг ларъяр. Ала кийцина, мархи баттахь элчано маьждигехь сацарца, Ӏарбий иӀтикаф олу цунна, тӀаьхьара 10 де деза долун дела, и маьждигехь соцуш хилла, Дала деш долчу гӀуллакхехь соввала. ТӀаккха стаго шен хӀусам лерина и соцметтиг. Цигахь сецча и Далла гӀуллакх до ша аьлла, иӀтикаф дича, сийлахьчу АллахӀа тӀеоьцуш дац и, хӀунда аьлча цу меттигаца там ца би цо. Цундела и тӀаьхьавазар, и хьан кхаччалуш дац, и ялх юьхь, ва аьлла, ялх агӀо и меттиг, ялх меттиг уьш ларйича бен. ТӀаккха цундела вай цхьа а хин доккху хӀуманаш кху юкъа до, тӀаккха вай деш долу хӀума, тӀаккха вайн елла йолу хан готта ю, тӀаккха вайн белла бу аттонаш готта бу, тӀаккха и хан атто шайга и сийлахь АллахӀ реза волчу агӀор, тӀаккха цо тӀеэцур долчу агӀор, иштта дӀахьовса дезаш ду вай. ТӀаккха кху тӀехь кхачам бо ас, марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.